Jadi bantu saya menang pilih tempat. Ya. FIFA. Fair play. Itulah tadi pertandingan babak pertama Gojek Liga 1 2018 antara PSM Makassar melawan Arema FC. Skor sementara 1-0 untuk PSM Makassar. Pergantian pemain untuk PSM Makassar. Nomor punggung 18, Arfan, keluar, masuk nomor punggung 19, Rizky Pelu. Gol Arema FC dicetak oleh